Wat fine jim fan it útgeanslibben hjir yn Drachten? Ferskriklik. Net safolle oan. It útgean yn Drachten, dat is prachtich moai. No, it is net echt mear folle oan. Ah, it wurdt steeds minder. De Champino is steeds rustiger. Hjir yn Sientje is it wol drok, mar dat is lyts. Dus dat is ek net safolle oan. Hartstikke leuk. Ja, soms wel gezellig, maar soms ook niet. Ja, it is, tot no ta is it geweldich. Ja, wy sitte wol sit wat yn de keet, hè, sis mar yn it doarp, hè. Mar ja, op mei de minsken en sa, mei dy freonen by te stean, hartstikke gesellich. Ik gean noch wolris nei James of binnen of sa, in bytsje bier drinke, mar ik gean net mear op stap. En wat fine jim fan de sfear hjir nachts op de kaden? Fijn. Hiele fijne sfear. Ja, dat moat echt ophâlde. Hjir op 'e kaden? Op 'e wei? Ja. Nee, dat is helemaal gjin moaie sfear. Nee, is hiel fijn. Ik geniet altyd. As it hiel let is, dan kin it noch wol grimmich wêze. Ja, ik kin hiel hurd rinne. Oer it algemien is it altyd wol te dwaan. Hearlik, allemal is goed. Ja, it kin wol wat grimmich wurde, mar ast niks dochst tsjinoan, dan hast hartstikke leuk hjir. Grutte rúzje, mar it is wol moai. It is net in rúzje mei de minsken dy'tst kenst, mar as se net kenst, dan hast wol rúzje.